នាតរំសហមនីព្រះមហាក្សត្រនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាខ្ញុំសូមអំពាវនាវជាថ្មីចំពោះរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសបារាំងនិងប្រទេសនានាជាមិត្តសូមបន្តជួយឧបត្ថម្ភគាំទ្រនិងរៀបចំរមណីយដ្ឋានប្រាសាទបុរាណខ្មែរឡើងវិញនៅទូទាំងប្រទេសក្នុងស្មារតីសហប្រតិបត្តិការរួមដើម្បីការពារបេតិកភណ្ឌប្រវត្តិសាស្ត្រដែលជាសម្បត្តិវប្បធម៌រួមរបស់មនុស្សជាតិ 5:45 a.m. Hundreds of tourists have already flocked to Angkor Wat's causeway. As night fades, the 5 towers of the temple built in the early 12th century by Khmer King Suryavarman II are again revealed to the world. So are the mesmerizing face towers of Bayon, a few hundred meters away, and the serpentine trees embracing Ta Prohm, both located within the compound of Angkor Thom, the royal city of the great Jayavarman VII. We are in the heart of the Angkor Park. Inscribed on Unesco's World Heritage List since 1992, the park spreads over 400 square kilometers in the province of Siem Reap in northeastern Cambodia. The architectural genius of the Khmer people and its king is manifested powerfully and subtly in the hundreds of temples and archaeological sites built when the Angkorian Empire ruled the region from the 9th to the 14th century. អាយុ9ឆ្នាំខ្ញុំនៅរៀនផងពេលវាកងខ្ញុំមកលក់ចូលពេលកាលណាចូលរៀនវិញថ្ងៃអាទិត្យថ្ងៃប្រហែលសម្រាប់នៅគ្នាលក់វិញជួនកាលលក់នៅប្រាសាទតាព្រំជួនកាលទៅលក់នៅមុខប្រាសាទប្រទេសក្តីបាទខ្ញុំលក់ពីកន្លែងនៅតូចៗណាដល់ខ្ញុំអាយុរហូតដល់15ឆ្នាំបានទៅលក់ចូលទៅលក់នៅក្នុងអង្គរធំជិះកង់លក់អង្គលក់គ្រប់ប្រាសាទទាំងអស់ប្រាសាទអង្គរធំអង្គរតូចប្រាសាទប្រខណ្ឌនេកពឿនតាសមមេបនរហូតដល់ទៅប្រទេសស្រ័យសបាយងាកឡើងយារីកណ្ដឹងរឿងសបាយគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ហើយមានវាចាថាចាស់ពីដើមពីបុរាណមកចេះបានសាងប្រាសាទទូឲ្យក្មេងចិនក្រោយដើម្បីរស់ស្រួលក្នុងការលក់ដូរជាមួយទេសចរបារាំង Turin is 60. He has always lived there, a stone's throw from Ta Prohm. Formerly a farmer, he now makes trao, traditional music instruments, which he sells to visitors. Like Rin, more than 100,000 people live in the classified perimeter. They have been the daily witnesses of Angkor's renaissance, engineered by the Cambodian government and the international community for 20 years. Abandoned for 20 years, until the beginning of the 1990s due to war, looted and mined, the temples and their environment first had to be urgently added to the list of World Heritage Sites in danger. Le site d'Angkor a été inscrit dans des circonstances un petit peu particulières en 1992, mais ces circonstances particulières étaient motivées par le fait que l'accord de paix avait été signé en 1991 et qu'il y avait quand même une urgence à inscrire le site, et c'était une demande du roi Sihanouk à l'époque qui a fait appel à la communauté internationale pour sauver Angkor. Donc l'Unesco a répondu à cet appel, le dossier a été monté, et lorsqu'il a été présenté en 92, on savait bien qu'il n'y avait pas de loi sur la protection du patrimoine culturel. On savait bien que le plan de zonage n'était pas terminé. On savait bien qu'il n'y avait pas d'autorité de gestion. On savait bien qu'il n'y avait pas encore de mécanisme de coordination sur le site. Donc le site a été inscrit dans des circonstances un peu particulières que le comité du patrimoine mondial a tout à fait accepté à l'époque. Mais néanmoins, le comité du patrimoine mondial avait conditionné cette inscription à un délai de 3 ans qui faisait qu'en 1995, le gouvernement royal du Cambodge devait rendre des comptes
en disant où il en était en matière de législation. Et alors une législation avait de toute façon été préparée et adoptée, législation sur la protection du patrimoine culturel, sur une autorité de gestion qui a été mise en place, qui est l'autorité Apsara, que nous connaissons tous maintenant. Sur un plan de zonage, un décret de zonage a été adopté en 1994. Et enfin, la communauté internationale a relevé le défi d'une coordination entre toutes les équipes internationales qui avaient manifesté leur intérêt pour venir aider le Cambodge. It's the International Coordinating Committee for the Safeguarding and Development of Angkor, ICC, which supervises programs of cooperation conducted by international teams from around 15 countries. The ICC, which celebrates its 20th birthday in 2012, is co-chaired by Japan and France, and Unesco is its permanent secretariat. Its creation was a huge innovation in the World Heritage Conservation field. Je pense qu'on peut citer deux éléments essentiels. Le premier, c'est quand même une coordination très forte entre un très grand nombre de partenaires. Il n'y a pas beaucoup de sites de cette importance dans le monde et il n'y a pas beaucoup de sites qui donnent lieu à des projets provenant d'un nombre de partenaires aussi variés. Et ce CIC, qui a été donc créé à la suite de la conférence de Tokyo, est co-présidé par le Japon et par la France, et les pays participants, les pays qui viennent faire une coopération à Angkor, s'engagent à ne pas mettre en œuvre une coopération si elle n'a pas été approuvée par le CIC et les autorités nationales. Parce que c'est le deuxième point, je crois, très important, c'est que bien entendu, cette coordination des partenaires internationaux se fait au service des autorités nationales. Toutes les décisions sont prises par les autorités cambodgiennes. The temples are extraordinary and sometimes unlikely assemblages of sandstones, bricks or laterites, and their stones, whether rough, carved or sculpted, appear to have each been laid by a celestial architect. However, they often suffer from similar pathologies. These may have been caused by streaming rainwater, nature's dynamic and ceaseless movements, or the material's degradation, but the centuries have not altered them in any way. For each, restoration teams had to implement adjusted techniques to safeguard them in the respect of their history and evolution. Conservation operations may be supplemented by restoration work. In many temples, including Angkor Wat, the incredibly rich carvings, one of the characteristics of Angkorian temples, are under threat, and in some places they are already gone. I think on the other wall there was some... The ad hoc experts for conservation of the ICC, which meets twice a year, seek to ensure consistency in the team's interventions. Il y a toujours eu un débat, hein, même entre nous experts ad hoc. Je veux dire, c'est pas une guerre de religion, mais c'est un vieux débat. C'est le débat entre le démontage et entre le démontage et la conservation en place. Mais ça, je veux dire, c'est un débat classique dans l'histoire de la restauration. C'est la question qui se pose, c'est de savoir est-ce que la ruine fait partie de l'histoire de l'œuvre, hein? C'est-à-dire, est-ce que le fait que le temps soit passé sur l'œuvre, est-ce que ça a un sens ou est-ce qu'au contraire c'est une nuisance? Et le but de la restauration, c'est de remettre comme c'était dans l'état d'origine, hein? Ou au contraire, est-ce qu'on dit l'histoire est passée et la ruine fait partie de l'histoire et elle peut aussi faire partie de l'esthétique du monument. C'est-à-dire, est-ce que le monument est plus émouvant
reconstitué dans son image d'origine ou plus émouvant quand il montre le passage du temps. A model of cooperation for the preservation of world heritage has shaped throughout the years in the Angkor Park. でICC の仕組みは僕は非常に素晴らしくて大成功だというふうに思っています。国際協力というのは実はそれぞれの立場を主張しがちなんですが、主張し合うことによってこれだけの国が集まって切磋琢磨お互いに協力し励まし合いながらも協力が成り立ってまして、その意味で大変素晴らしいこの ICC っていうのはやはりユネスコの人たちもそういうふうに願っておられますが、私たちも日本の立場としても日本の専門家の立場としてもこのようなやり方が世界中のその文化遺産の保存のための国際協力に十分僕は役立てられるのではないかなと思っています。つまり文化的な過去の歴史遺産を国際協力で保存していくと、こういう協力の仕方が世界平和に確実に僕は大きな役割を果たしていくものだというふうに思っていますので。All teams have involved Cambodians in their operations, so the latter become the master of their national patrimony's conservation and restoration efforts. ខ្ញុំជឿជាក់ថាចំណេះដឹងដែលខ្ញុំបានទទួលពីអន្តរជាតិខ្ញុំធ្វើការជាមួយគេរយៈពេលជាង10ឆ្នាំហ្នឹងមកខ្ញុំនឹងខំប្រឹងប្រែងដល់ទីចំណេះដឹងហ្នឹងដល់ខ្មែរកូនខ្មែរយើងចំនួនក្រោយទៀតដែលមានចិត្តចង់រៀនចង់សូត្រពីការងារអភិរក្សនិងជួសជុលប្រាសាទនេះ At the same time, researchers and archaeologists have explored the past. For instance, the methodical excavation of each square metre in the royal city of Angkor Thom has made it possible to draw a map of the city and ascertain its evolution throughout the centuries. Sur le plan scientifique, les résultats sont très importants puisqu'ils montrent, on a découvert la manière dont l'espace, la structuration d'espace s'était pratiquée sur ce site. Et Angkor Thom est bien un site qui a vu la naissance, le développement et l'abandon d'une ville. Cette ville a été à un moment donné densément habitée et ce n'est pas une ville neuve, elle a une histoire qui se déroule sur à peu près 7 siècles. Et aujourd'hui, c'est cette histoire, aujourd'hui on a le plan de cette ville et c'est cette histoire qu'il convient maintenant de mettre au jour, les grandes évolutions de la cité. The analysis of the royal roads that used to cross the empire and go through Angkor also allows for better understanding of the workings of the Khmer Empire. គោលបំណងនៃការស្រាវជ្រាវនៅក្នុងគម្រោងផ្លូវបុរាណនេះគឺថាយើងមានច្រើនវិស័យផ្សេងៗគ្នាគឺយើងចង់ដឹងពីហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធរបស់ចក្រភពខ្មែរយើងចង់ដឹងពីបណ្ដាញគមនាគមន៍នៃចក្រភពខ្មែរយើងចង់ដឹងពីហ្នឹងហើយស្អីខ្លះដែលនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវយើងចង់ដឹងពីសហគមន៍បុរាណនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវយើងចង់ដឹងពីស្ពានបុរាណយើងចង់ដឹងពីឧស្សាហកម្មបុរាណនៅតាមផ្លូវយើងដឹងថាចក្រភពខ្មែរវាធំធេងប៉ុន្តែអង្គរដែលអាចខ្ពង់ខ្ពស់បានមិនមែនត្រឹមតែរឿងសិល្បៈមិនមែនត្រឹមតែរឿងស្ថាបត្យកម្មទេប៉ុន្តែរឿងអីគេរឿងឧស្សាហកម្មរឿងហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធរឿងបណ្ដាញផ្លូវណាគមនាគមន៍រឿងដឹកជញ្ជូនរឿងសេដ្ឋកិច្ចតាក់ទាំងឡាអាហ្នឹងឯងគឺគេប្រើផ្លូវជានិច្ចអាហ្នឹងឯងដែលថាឲ្យតម្លៃឲ្យអីទៅលើអង្គរ Today, thanks to this formidable national and international mobilization, the Angkorian heritage has recovered all its allure, and the park is now one of the first tourist destinations in Asia. The 2 million tourist mark has long been attained. Now the emergency is over, there are new challenges to be faced. Ces visiteurs, surtout, ils se concentrent sur les monuments célèbres. Donc il est nécessaire de restaurer d'autres monuments afin d'alléger le poids sur ces monuments limités qui existent maintenant. Deuxièmement, il faut payer l'attention aux impacts de développement et de tourisme sur les monuments. Donc, il faudrait maintenir un équilibre entre la conservation et le développement.
But the temples are not the park's only treasure. It is a natural space where rivers, paddy fields and forests compose beautiful rural landscapes. It is also a living place marked by centuries-old acts and rituals, a paramount sanctuary for all Cambodians. This immense area, a place of both heritage and life unique in the world, must be preserved and developed as a whole. Such is the mission of the Apsara Authority, together with the ICC. The challenge is to reconcile the boom in tourism, key to the Cambodian economy, with the preservation of the environment in Angkor Park, while ensuring that those living in the park also reap a legitimate benefit from it. Il y a des problèmes environnementaux, de gestion de l'eau par exemple, de gestion des déchets qui sont inhérentes au flux, à cet afflux massif. Il y a un problème aussi de critères sociaux, de répartition sociale. C'est-à-dire que lorsque l'on a un afflux massif d'une population touristique sur un territoire qui est quand même un territoire réduit, bien évidemment, ça engendre un phénomène de déstructuration, de surconsommation, de changement des habitudes de la population, surtout, bien évidemment, lorsque ce phénomène se passe en une durée très rapide. Various initiatives were implemented in line with this strategy to sustainably develop the Angkor Park and its tourist resource. The sites have been developed to better accommodate visitors and provide them with a better understanding of the places they explore. In order to reduce congestion at the most famous temples and extend the duration of stays, one priority is to diversify places of interest for tourists in the park. Also, Siem Reap, the gateway to the temples, has been beautified to increase its tourist appeal. The Apsara Authority also wants to promote a cultural tourism that favours intangible heritage. Les sourires énigmatiques des sculptures du Bayonne, les bas-reliefs de Bantisrey et d'autres temples ne sont pas là par hasard. Ces chefs-d'œuvre sont des réalisations humaines et montrent la volonté certaine des rois d'Angkor de montrer leur grandeur aux futures générations. Aujourd'hui, le patrimoine immatériel pour lequel ces temples ont été construits n'est plus tellement visible. Or, il est étroitement lié au patrimoine matériel et les traditions et coutumes, dont certaines datent du temps d'Angkor, sont encore pratiquées dans le village du parc archéologique. Et le travail effectué par les recherches effectuées par les équipes d'Apsara doivent être aujourd'hui montrées au public. On the environmental level, special attention was given to the management of water resources. The park's groundwater is under high pressure due to demand from Siem Reap and its hundreds of hotel rooms. But its level must be maintained to ensure stability of the temples. Significant work has been, or is being carried out to fill the moats of the main temples, first among which is Angkor Wat. Also, the northern Barai is once again filled with water after being dried up for 500 years. This was beneficial for the temples and also to the farmers. Dans ce projet-là, on voulait créer le modèle de partager l'eau entre la population locale et le temple. Donc ça veut dire qu'on va donner aux populations locales comment on fait, comment on peut utiliser l'eau pour eux-mêmes et pour les temples d'Angkor, sans perturber, sans créer des problèmes l'un à l'autre.
The local population was involved in the development of the park through various steps. This included the support brought by Apsara authority to the communities living around the temple to help them to maximize the tourism boom. គម្រោងហ្នឹងគឺថាយើងចាប់ផ្ដើមមុនដំបូងនៅទីនេះជាភូមិរហាលនៅភូមិស្រះស្រង់ខាងជើងនេះយើងចាប់ផ្ដើមនៅខែមីនាឆ្នាំ2009ធ្វើជាភូមិគំរូសិនពីនេះហើយយើងបានធ្វើរយៈកាលអស់រយៈកាលក្នុងឆ្នាំ2009នេះបាទហើយធ្វើទៅហ្នឹងគឺថាយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើអ្វីមុនដំបូងបងអស់គឺថាតាមវិធីរបស់គេគឺត្រូវប្រតិសរស័យជាមួយនឹងប្រជាពលរដ្ឋចុះមកសួរនៅក្នុងភូមិប្រជុំគ្នាតើជីវភាពរបស់អ្នកស្រុកនេះយ៉ាងតើសហគមន៍យើងគាត់ចង់បានអ្វីដែលចម្រើនហើយក៏រៀបចំផែនការអភិវឌ្ឍភូមិរបស់គាត់ក្នុងរយៈ15ឆ្នាំទៅទៀតនោះគាត់ចង់បានភូមិគាត់នឹងទៅជាអ្វីជីវភាពយើងយ៉ាងណាយើងអាជ្ញាធរអប្សរាគ្រាន់តែជាអ្នកជំនួយបច្ចេកទេសតម្រែតំណងគាត់ទៅតាមនោះ Even if not everyone benefits equally from tourism, Rin is adamant that the living standards of those he knows improved. ពីមុនតាមដែលខ្ញុំមើលឃើញជាក់ស្ដែងថាប្រជាជននៅភូមិខ្ញុំនេះគឺវេទនាណាស់សូម្បីតែប្រសងមកបែនតបាក៏អត់មានបាយរឹងដាក់នេះដាក់រហូតដល់បបរហើយនឹងមើលឈើឬឈើរៀនបាទតែដល់បច្ចុប្បន្ននេះគឺថាមានការលូតលាស់ក្រិនបើបាទខ្ញុំថាក្រិនបើហើយនេះដែលធ្លាប់ដើរវាអាចមានកង់ជិះអ្នកដែលធ្លាប់មានកង់ជិះរហូតដល់មានម៉ូតូបាទហើយមានផ្ទះធំនៅសំរុំបាទនេះដោយសារវិស័យទេសចរនេះឯងបាទការលក់ដូរជាអាជីវករលក់ដូរទៅតាមប្រាសាទ 20 years have passed since the park was inscribed on the World Heritage List. Angkor is now saved. However, this is not the end of the cooperation between Cambodia and its international partners related to the Angkorian heritage. Oui, tout d'abord, il faut stabiliser les acquis issus de la coopération par un transfert technologique de qualité et renforcer la formation des jeunes cadres de l'autorité nationale Apsara. Depuis quelques années, la coopération n'est plus uniquement une assistance technique et financière, mais beaucoup de projets sont bilatéraux où Apsara est maître d'ouvrage. Le Cambodge n'est plus un pays assisté, mais un pays partenaire. Les priorités de la coopération doivent s'orienter vers tous les projets de développement durable, impliquant les habitants locaux et permettant aussi la réduction de la pauvreté dans la zone d'Angkor Siem Reap, en conformité avec la politique du Premier ministre Samdech Techo Hun Sen et du gouvernement du Cambodge. Remains of a glorious past, the Angkor temples now fulfill a prominent role in Cambodia's development, but they represent much more than the economic growth they create. They are evidence that, by nurturing the memory of men, heritage spawns their future. Le patrimoine, ce n'est pas seulement de la pierre, ce n'est pas seulement ces statues que nous voyons ici, ce n'est pas seulement une beauté qu'on admire, ce n'est pas un monument que l'on visite, c'est avant tout une mémoire qu'on revisite. Et ça, c'est très important. Et je crois que c'est la leçon d'Angkor, c'est garder enfin l'espoir que l'avenir sera meilleur quand on a derrière soi et quand on a comme une sorte d'appui qu'est l'histoire, et une longue histoire. Each day, Rin meets hundreds of tourists in the Angkor Park who only see him as a modest vendor. But deep inside, Rin knows that first, he is the descendant of the builders of Angkor, whose genius has survived the centuries and whose achievements will continue to amaze mankind forevermore. And that provides him with invaluable happiness. នៅឯណាឆ្ងាយពីអង្គរគឺអត់សប្បាយទេបាទបានដល់នៅជិតអង្គរសប្បាយព្រោះអ្នកដែលមានសំណាងបានកើតនៅជិតអង្គរបើនិយាយជាសាមញ្ញទៅខ្ញុំតែនិយាយលេងជាមួយក្មេងៗថាយើងបាននឹងមកកើតនៅជិតអង្គរយើងហើយពីដើមមកយើងអ្នកធ្វើអង្គរបានយើងនៅជិតនេះព្រោះយើងអ្នកម្ចាស់ខ្ញុំនិយាយថាអញ្ចឹងហើយបើអ្នកមិនមានម្ចាស់គឺអត់បាននៅជិតទេមកកើតឆ្ងាយ
Thank you.